Motse wa Mafefe o ikadile dithabeng tše di botse le dinoka tša go fapafapana tšeo badudi ba ikgantšhago ka tšona le go ititia sefega ka tšona. Motse wa Magakala Mafefe o na le metsana ye 32 ka palo yeo e akaretšago Mahlatšane, Ramonwane, Matsoung, ga Mampa le metse ye mengwe. Re mo motseng wa Mafefe go tla go tseba tše ntši malebana le setšo sa bona, bokgwa bja bona le gore na Bapedi ba Magakala Mafefe ba tšwa kae ka setšo. Ke fetša go nwa metsi ya mogako ka monokeng ye botse ya Mohlapitse e le ge ke ya ka mafateng a matelele go a bodišana fa le kgoši Mafefe Thobejane. Ngwana kgoši wa Mafefe a lebelo wa ditsepodiši ya mare mo dikitimela go sa bana tongwana. Motho wa go mohlake o ba mohlaka marole o ba mohlodi o mogolo wa Masepita sa dimosolo matheo. La re matuana a thata ka go la Motebele. Ngwana kgoši wa kgomo e ntshong ke go mohlanka. Wa kgoši wa la kampa la thakane madisa le gore sa mogobo pele bola madira a sa le go lelele. Ngwana kgoši wa Ntompe mogatle mohubedu ke mogatla bo se thole ke a raga ba re mogatla bo rate gula le iso madu a tsoga kopane godimo bosele. Ngwana ga sehlabela sa ngwana le tshilwana ba re sehlabela se nthabetse mokgoši Magakala o ba ke le mmameriti ya mentši ka tšhaba ka phara Ditaba ka boa gašo le bolla maropana mebedi ke dimo ke mogaramedi a dinta ke magageletša melao wa maphema ditsetsengwa ke dimo a re go gata selo ka sa apalega mogobo a šala o eme magaka o eme maphampa ke dimo ke mogolomana wa mošala shopping sobolola pholo tata go motšhabe ya Magakala o itse ga a fihla kua bokgaga jwa magubela ka moratho ba re mmago sepekele tša mpholodi tadi ke le a tea marobong ba tlhologadi ba tlela molela makhutše. Ngwana a kgoši wa legadimanela nta ngwana a kgoši wa makgeledisa mapala ka kgwedi wa bo mohlabi ya sekome eo ba re go ba e tlhabile a tlogo e phatša marumo ya phatša le magolatibatse ke motho wa bosetlamorago ke ngwato ke maaka sa basothaka sa ka bolabola phosodi ya bole bato ba mafeng o boaga ga bo marupi a matala mo go kgomeng ga bao ga ba re tloga ba ke ba thoga ba tlhabana ka theko tša marumo. Setšhaba sa Bapedi wa Magakala ga Mafefe go ya ka mokgwa batswadi ba re botšago ba re tšwelela re le Botswana ra tšama re feta le metse e ka moka ra feleletša re tepona re le ka Tubatse go tloga ka Tubatse ke ge re goroša ke Kgoši Mampuru ka motseng wa Magakala ga Mafefe. Mo motseng wa Magakala ga Mafefe re gorošitše ke Kgoši Mampuru go bile Bokgoši Legadimane go bile Bokgoši Ntompe go bile Bokgoši Setlamorago go bile Bokgoši ya mosadi Kgoši Moloto a Dimmaphotle go bile baswaredi ba mmalwa ba go fitlhelela le gono re na le Kgoši Mafefe go bobedi. Mo motseng wa rena wa Magakala ga Mafefe re mafelo a bokgwa ke a mmalwa a wenkano go a balagane bjalo re go ka tseba re na le maruping a matala ka Khokho mo ebile go mošato wa rena wa mathomo mo re goregetšeng go gona gape re na le ka Mailong fa go bolokwa go ba mošate le magoši ke ka Nokeng re na le lewa la kgoši ke fa o e le gore ke lewa se ka Mntlo mo be go dula go ba go hlokofaletše go Setlamorago wa mathomo re na le Sefagafaga seo se le go ka fase ga matsogo a ba ga Mampa se ka mo motseng wa ga Mampa. Dinoka le dithaba tše re nago le yona re na le bo Thaba Motsenela bo Mašupalo re na le dinoka ke Mohlapitse ke Olifantse e tsebega ka Lepelele le tše dingwe. Bogoši bo a tswalelwa gomme ga se mang le mang yo a tswalago kgoši. Ka setšo sa Bapedi kgoši ya ka moso e tswalwa ke kgoši Ditimamollo. Na bogoši bja Magakala Mafefe ba nyala Ditimamollo kae? Gore re feleletše re fihla mo re tšwelela Botswana batswadi ba rena ba laodiša ka mokgwa o e le gore be go tšama go laola lerumo be re tšama re thopa poleke tše ka moka re fihlile gore tšamile re šia magabo rena bo Seabuswa le poleke tše ka moka ka re fihla ka mo motseng wa Mafefe go kwala gore re kgweditše ba ga Mampa e le go bona ba laolago setšhaba rena ra fihla ra dira ka mokgwa re tsebago gore re kgona ka gona ka marumo ra ke nka ba le ba ga Mampa ke moka le gono ke ge re bona re le ka gare ga setšhaba seo se lego ka fase ga Bapedi ba Magakala Mafefe ka fase ga Kgoši Thobejane.
babinanoko ba tswelela nageng ya Botswana gomme ba ikhwetša ba šetše ba le mafefe e be se leeto le bonolo gore ba ka ikhwetša fao ba leng gona lehono ka ge ba kopane le dintwa tše mmalwa go šireletša bogoši bja bona gape re tseba le ka moaparo wa magoši a gane bjalo re na le segwera se se tiilego le bogoši bja baroka ba gankwana ke segwera seo se tlogo se tšwa morago over mengwaga e 100 go ya kua morago mo e le gore re setšhaba se gwarane le setšhaba sa baroka ba gankwana lebile to point ya gore re nyalelana le bona ga gona tšhaba se sengwe seo re nyalelanago le sona ntle le baroka ba gankwana e tlogile kua morago ka bomakgolo a rena bo mamasegare wa mathomo ka gare ga bona go bile molotwadi mmaphotle le hono re fa re le go gona re na le mohumagadi mamasegare owe e le go timamollo gore šitše go ke kgoši mafefe wa bobedi dintwa tšeo re bile go natšo mo motseng wa rena wa magakala ga mafefe tše kgolo ebile ya mathomo ebile ya 1889 mo e be go lwago pogo tše pedi mafefe le ntwampe go a latela ntwa eo e be le go ya Skopun a elwa le Mampuru gape ya mafelelo half critical ya ba ye begolwago kgoputšo a elwa le mamasegare ke dintwa tšeo re bilego le tšona mo magakala ga mafefe tše digolo moaparo ko aperego talo le ba re ke thebelankwe ke moka mo e o ka felago e bona o kare ke dipheta ba e bitša pheta ya thaga ke moka mo le a bona ke legeswa ke moka ka mo ke kotse ya go phema yeo ka mo ke lerumo la go lwantwa le go šireletša bogoši ba bapedi ba mafefe dilo tše ke di swerego ke dilo tšeo e be di lego tša monganaga goši mafefe a mathomo ke rile ge ke batswadi ba nneetša ditaba tša motse ba mpha le tšona thoto tše ba re ke dithoto tša monga motse goši mafefe a mathomo tšewe a di šomišitše go khonkga dintwa tša mo motseng ka tšona ga bjale re mo motseng wa Zebediela dinamuneng go a go boledišana fa le mongwadi wa dipuku tša Sepedi e le go Dr. Lesiba Tichere Maphoso go kwa tše ntšhi malebana le dipuku tša ge tša Sepedi o ngwade dipuku tša go fapafapana gape le puku ye e le gore e balwa ke barutwana ba mphato wa marematlou yeo e bitšwang gore ke o iphihletše eng a re ye re go boledišana le yena gantši nna ge ke itsebiša ke thoma ka gore nna ke nna papa go ramaranka mogatša nnese mogotane tichere wa ga Maphoso a phaleng le nogo la manogo lerato la ka la bongwadi ga botsebotse le thomile ge ke sa le sekolong le thongwa ke ge e le gore mo ke beng ke tsena gona ke bile le matlhatsi kudu ka go ikhumana sekolong se ke rebelele go sona sa Matladi go bile le bangwadi ba bantši re bile le bangwadi ba go tša bo Matabane JRL Matabane re bile le bangwadi ba go swana le bo JRL Rafapa bangwadi ba go swana le bo puleng wa ga Nkomo yena o ba le kwa Shikwane kua so basically ke bile ka ra bangwadi and jwale ke be ke thoma bona o batho ba ke re balang dibukana tša bona ka mo ke batho ba ile rona ba ja bogobe jwale ka nna le wena ba pele so ya bantu e bantu tšhelete rona ke gona ngwala kudu ka gore ke ile ge ke dira mphatho wa bo senyane grade 11 ya ba ile gore JRL Rafapa o ngwala magazine wa sekolo sa Matladi ba re ke the Matladi yena mo e le gore no o ile a mpitša gore no ke tle ke be mothadi wa the outside cover ya magazine owe so ke yona ntho ke e leng ya napa ya mpia kgausi le yena ya mpia kgausi le bongwadi ya mpia kgausi le art ya dibuka puku ye ke ya o iphitlhetseng ke ngwale ka 2014 ge ke ngwala e be e le ge mmušo o ntšhitše di call for submission gore re submite dibuka then ba company ke ya publisher ke re ba nkgobela gore ke ba fe buka e ke bonang gore e ka wona ka ba romela ona then ke re pass e thomile go bala dikolong ka ngwaga wa 2017 go fitla le lehono Dr. Lesiba Tichere Maphoso o kgobokeditše gape bokgwa bja magoši a go fapafapana gore moloko wo o tlago o tsebetše ntši ka magoši ke ya kua go kgoboketša tšona dipolelo tšewe go a go ja go a go tšea le
tshedimošo ye nngwe ye kgolo ka ga motse o ka baka ke na le kgatho e kgolo kudu ka mo go tšetša bogoši ke no kwa ke nyaka gone gore batho ba tsebe mo ba tswang gona gore ba kgone go tseba mo ba leng gona ka ke mošago tseba mo batlang go ya gona go netefatsa gore leleme la rena ga le hwelele ke gore re le šomišeng ka mo re ka kgonang ka gona gore leleme la rena le se ka la hwelela ke gore ge re kopane re le mmogo a re boleleng ka polelo ya ga borena ge re le mo mešate mo dikgorong a re bolele ka leleme la ga borena ge re le menyanyeng gore re kgatlhiše a re bolele ka leleme la ga borena ge re tšea metlae a re tšeeng ka leleme leke la ga borena ge re fereya basadi a re ba fereyeng ka leleme le la ga borena ge re ngwala a re ngwaleng ka leleme le la ga borena gore ge re le rate re tsebe gore no le kgonagatša tšotlhe wa bona ge re ka dira jwale ke na le nete ya gore no leleme le la ga borena re ka kgona go lolota a re lebieng maemong a pele go dipolešano ka moka ga tsware ke gore ge o no ba le sekgoba sa gore o bolele ka lona šomiša leleme le la geno and o tsebe gore leleme la ga borena le bose Mahunela ke monna wa ngame nako le nako ge a swanetše go šomiša tšhelete o tuka bogale ge morwedi wa gagwe a mo kgopela tšhelete o re ga ana yona ge a lwala ge a nyake go ya ngakeng o inyakela dilo tša mahala tšeo a ka dinwago go efoga go lefa ngaka tšhelete tše ke diteng tša puku yeo e bitswang gore ke o iphihletseng yeo e balwang go mphato wa marematlou gomme yona e ngwadilefa ke Dr. Lesiba Tichere Maphoso lenyogo la manyogo yeo a re go ga etheta a re ke yana papa go ramarang ka moga tša nne se mogotlane Tichere Maphoso ke mopedi gare ga bapedi polelo ke sepedi ga gešo bopedi ga gešo ke batho baso se ga gešo ke bana bešo ke bana ba thari ke bana ba tšegalaka ke bana ba mmalasebilo re bana ba mobu wa sekhukhune e se go sekhukhune sa go bonwa ke sebataladi na re ba kgoši sekhukhune sa malema ba kgoši wa masila manyama masila a gatiša bongwakwana ga ga bomogale ga a gatiša ka lekopelo mengwagangwaga direto tša go etša tše tša mathoke phala di kwagetše dithabeng tše di kgatha tema ya bohlokwa meletlong goba meketekong ya setšo direto di atišiwa go fiwa le go ruta batlogolo ke batswadi ka go fiwa sereto le ka go rutiwa sereto gantši direto di šomišiwa go kgantšha le go laetša mehlolo ya leleme la Sepedi e fela le go le jwalo setlwaedi le mekgwa ye meswa di gomeleditše direto tše dintšhi sa ruri ke thoma ke sa le monyane kgatlhego no thomile go agega ka rega ka ke sa le monyane nna ke sa tsebe gore tšatši e lengwa nka tla ka tekhwetša ke le sereti goba nka tla ka wetša batho ba ntseba as sereti sa sehlwahlwa as they categorize me ke fo go like no rata dilo tša setšo ifo ba tlhagwaka ke fo ba ka mokgoya nka sere ke hlohleditše ke sa gore le sa gore ke no gola ke le jwale Mathoke o duma go bona direto tša gage di gatišiwa ka dipukung tšeo di tla rekiwago ke bapedi mmino o kgatha tema ye bohlokwa kudu go setšo sa bapedi gape ke karolo ya bokgwa bja bapedi tšatšing la lehono re boledišana fa le sehlopha se se bitswang gore ke marumo a mošate sehlopha se ke seo se binago kiba gape ebile ba bina dinaka gore tle re kgone go kweša gore e ka be le gore na meropa e ba e letšago maina a ona ke afe meaparo e ba e apereng ke eng gape le gore re kgone go kweša maina a dinaka tšeo ba di letšago sehlopha se ke marumo a mošate gore re se bitse marumo a mošate re lebeletše bogale bja sona go se swana le ge kgoši a ntšhitše mašole ao a molwelago jalo le bona ba lwela mešate e mebedi ya kgauswi le ofisi ya bona ke mošate wa batau ba matši le mošate wa batau ba makola
go tloga fawe ga ba lebala kgošigolo ya Bapedi yeo re tla e bona mohlang o re bula sehlopha se. Meropa e na le maina, ye meraro ye ke Matikwane. Ga re e le tša e le meraro, Matikwane ga e le yo lla borarong a yo lla bobedi ke di 18 drums. Ye se segolo se ke poison, ka me se ke segokolo, ke bass drum ya go fa dinaka tše le babini ba modumo. Ye ke poison, ge seletše se eletša gabotse se lebeletše dibini tše di thoma go monke go di poison wa e bona di thoma go performa ka mokgwa o lego ka segopoleng gore ba tswetšwe ke motho. And se se re tlhotlheleditšego ke gore košae ke a e rata, ke a e tseba, ke e hweditše Samuel gana ka mogešo. La mathomo a kere bakgaleko ba le ba go ema mola bale ke batho ba ka gore ge ke phafoga ka hwetša ba bina košae, go na le ba bangwe ba bašitšego ba Sepedi. Motho a ka ipotšiša maina a meaparo ya kiba, dinaka tšeo di letšwago, meaparo le tše dingwe. Bogologolo mmino wa kiba o be o binwa go apere mekgopa ya diphoofolo go swana le ye. Eupša ga bjale ba bangwe ba makala gore goreng kiba e binwa go apere dikhete tša sekotšo tšeo di bitšwa gore ke matintane ka Sepedi. Theeletša ke go botše, meaparo ye ke ya mašole a kua nageng ya Scotland, morago ga gore mašole a Bapedi ba fenye mašole ao go ntwa ya Bapedi le bona. Mašole a Bapedi ba ile ba amoga dikhete tšeo le go di apara e le go keteka phenyo ya bona kgahlonong le mašole a Scotland. Ke ka fao le lekgono kiba e sa binwago ka tšona. Meaparo e ba e aparang tše tša ka pele re di bonang ke scotch, Scottish attire. Then ka segaga bo rena re di bitša matintane, ke phalolana, ke tatejana, ke kgongwana, ke serekwana, ke sereku, ke phalola, ke moka wa tla makhulwane, wa tla kgomo, wa tla mampo a mabedi a di fang modumo. Dinaka tše tša go letša koša ya kiba ge di feletše ka moka di 9, di kgona go fa sound le molodi o kwagalago. Pheta ya rena, pheta Bapedi ba e bitša tshehlwana. Tshehlwana e ge motho a nyala, ga re tlo re lesogana le a nyala, mmagwe o ile o reka pheta. Pheta e reke ke monna, e reka ke mmatswale a nyaka modi ya gago a e tla bogadi, wa e reka pheta e ya tshehlwana. E tlo sepela le dintipa le dithito tša go ya ga bomwedi. Jwale ka gore ke pheta e bohlokwa-hlokwa ka sega ga borena, o ka se a se batho ba bantši ba o tlo ba hlokang ba Sepedi ba apere Sepedi ba sene nayo. Selina Tlhaka, morutiši wa peleng yo jwalo a dirago dipheta, o hlaloša se se mo hlotleditšeng go tlogela mošomo wa borutiši. Ke be ke le morutišigadi, ke ruta ke bile ke le morutišigadi wa Sepedi. A ke le morutišigadi wa Sepedi go be go batamela taba tša heritage, a go batamela dilo tša heritage ya ba ile gore re dutše re a bolela re le barutiši, ge re bolela re barutiši re heritage neng heritage ba re a Bapedi bona a ke re lena le ne segagabo lena ka ra boa re ne e sebagabo borena ba re kae lena ka nako yeo ka ipotša gore mara ka gore ke šetse ke fetile 55 years mo se nka dira nka tšea early retirement
napile ka tla ka tsoša segagišo ka napile ka tšea tšhokole fele le dino tše ka moka di dipentsele ka bja fase ka re tšea e le retirement ka tswa ka re ke ilo ya segagišo ko tsoša segagišo ga gone motho a ka se tsošang a sa tsošekeleng. Matsapa a Selina a go tsošeletša le go lota setšo sa Bapedi a tšwela pele. O hlotleleditše basadi ba motse wa gagabo go ipopa ngata le yena go dira dipheta. Ya bana bokgoši ke mphela beraka ke magola tseleng bana bokgoši ke magola tseleng bana bokgoši motho wa go gola bošego batho ba robetše re mo ka kgoši e botse kgoši ka nyana nape ya ngwato. Go thoma mengwaga e se kae ya go feta go thomile go ba le dinaletšana tšeo di atišago go šomiša matlakala ao a leago. Le ge e ka ba diiri di se kae goba dibeke go ngwala matlakaleng ao go kgona go fetola bophelo ba motho. Gareng ga batho bao ba tumilego ka go šomiša social media ke Reginald Matlala. Ebile bokgoni le tsela yeo mphela bolelago Sepedi ka gona go fihla moo a ile go a thoma go ratwa ke Bapedi. O bolela gore o ile a thoma go bea divideo matlakaleng ao a lago ka ge a ile a lemoga gore Bapedi ga ba sa ikgantšha ka segabo bona. Di ya go ntlhotlheletša ke le mphela meraka gore go ka hlokomela baswa ba rena bane jwana taba ya setšo, taba ya meeno, taba ya maikilelo, taba ya bodiaila, taba ya polelo le moaparo wa Sepedi ba di gafetše ka thoko ba lebetše modumo ba tšwang mo ba godišitšweng gona. Remember gore re Mapedi Bapedi rena re Mapedi re Bapedi ba ga sekhukhune go ka lebelela basogane wale polelo ya Sepedi ba e bona jwale ka polelo nngwe e tswile tseleng goba ba e hlaswa ka polelo nngwe ga ba ikie o kare ke taba e botse goba ke polelo botse ya gore o tsebege ya gore o tšwelele batho gore ba e gafetše ka thoko ba diphile maleme a itsamang a isego a gabo bona e ba leša dihlong polelo ya Sepedi ke se sa go mpha tlhotlheletšo le maatla a gore mphela wa phelang wena Mopedi o swanetše o rate segageno o be o eletše batho ka segageno ke mo o kwago divideo tša ge ke bolela Sepedi ke fule ke tsopola le diema le dika. Mphela o kgonne go fihlelela palo ya Bapedi ba go fihlelela milione ka dikgatišo tše metsotso ye mebedi fela go iša go ye meraro. O bolela gore ka lebaka la social media o kgonne go fihlelela bontši ba batho ba baswa le batho ba bagolo. Ke bona ka video tša ka di dintšhitše ka polelo ya Sepedi ke bolela diemadika ba kwa ba kwešiša gore re tšwa kae re ya kae. Ke bona go na le kgahlego le tumo e ntšhi le tlhotlheletšo le maatla a gore baswa ba thome go lemoga mo ba tšwang. Ke bona re kwala ngwana kgoši mantšwa re a bolelago polelo tše re di gašang ka gore baswagane jale go ka bona lehu le iphile maatla tše dintše di hlolago mahu ke maikilelo go se tsebe gore setšong sa ga borena go ne melelwane e meng ka re e tshele ka re se ra feta mabakeng a itseng go swana le gore o re o le moswa o hlakanele le gowa le baswa ba bangwe o te khwetše o le ka gare ga makgoma le malwetši a mang a setšo se ka borena ka baka la go se kwešiše tsela le tshepedišo ya gore motho wa hlapišwa ga ile a hlokofalelo goba tsena lehu motho wa hlapišiwa ga re tsenelane mapae re le baswa ga re bolokane batho ba bantši ga ba tsebe tshepedišo le tsela ya gore re tle re phele re le batho baswa re gata magato mohutamang. Mphela o bolela gore o dumela gore social media ga e se mokgontšhe fela go fihlelela dimilione tša batho e fela o kgona go itirela letseno la go iphediša ka lebaka la yona. Thekenoloji e bohlokwa gagolo ka gore dithutwana tše ntšhi le rena bomphela re a phela ka thekenoloji ga go ne mo re lahlela go matsogo mara batho ba kgona gore bona batho ba kgona gore tseba batho ba kgona gore fa mebereko ka thekenoloji.
Junior Letswalo wa mengwaga ye 33 ke yo mongwe wa bapedi ba go šomiša social media go laetša mošomo wa gage le lerato la Sepedi. Letswalo yo a tsejwago go barati le bathegi ba gage jwalo ka Hunadi the Host o tsebega kudu matlakaleng a leago le seyalemoyeng. Tsebela FM mošate wa tsebo le boithabišo ko sha ye kaone kaone ye le gore wa ikwa ga bjale ye le gore tloang kgopetša morago ya ntšea ye mpoetša morago kua Beyonce Covered ke le gore ke tloa ke rata kudu ka matla yona ene mele re tšere e re beile go metsotso ye lesome sela fela go tloga e le rena ya bosenyane a ke tsesoka se ke nepe ke go tamiše ke be ko wa mogele ka re ga lenano la moswa le boka moso nna ke nna Hunadi the Host go mefa ke tsama le ena Lloyd ke ena Maila re tlo ba lona o tloa lerato la leleme la Sepedi ke seo se hlohloletšago Hunadi go ngwala tšatši ka letšatši matlakaleng a leago. Batho ba bantši ba ntsebile ka lebaka la dikgokaganyo tša leago pele ga ge nka tla ka šomela lekgotlakgašo la Afrika Borwa seo se tlogo se no bontšha gabotse gore technology e fihlile ene e kgona gore tšwela mogola ene gape ye le gore ke tloga ke šomiša technology ka gona ke mo e le gore ke kgona go bapatša dikgwebo tšaka se se tloga se no netefatša gabotse gore technology e fihlile bele ka baswa re swanetše gore re bule mahlo a rena re bone gore na re šomiša bokaone bjang go ka fetola maphelo a rena goba diemo tše e le gore re hwetša re le ka gare ga tsona. Le ge go le bjalo lerato la leleme la Sepedi le go abelana maele ka lona ke seo se se kgonneng go thuša Hunadi go abelana le ba bangwe maele malebana le kgwebo ya gagwe go social media. Hunadi the Host o hlohleletša bapedi go šomiša matlakala a leago go fetola maphelo a bona. Baswa ba re bolelang le bona go di lebeletše dikgwebo tša bona ke ba e le gore re ba hwetša gona kwa dikgokaganyong tša leago a gona o e le gore o tla mo go nna nlatsa mošomo ke le di-eventeng ore ke le manyalong a fihla re ba lebelela gona mo go dikgokaganyong tša leago se se tlogo se no bontšha gabotse gore baswa ka mokana ga rena re tloga re šomiša dikgokaganyong tša leago go bapatša dikgwebo tša rena le go tšweletša tsona ditalente tša rena a se nna ke inoši ke ba bantši ba bona ba e le gore ba e dira taba yeo ene ke dula ke itlhotlheletša gore re le baswa banna yo a re di šomišeng gabotse gore ka mona Afrika Borwa re la ka taba ya tlhokego ya mešomo a go sana motho e leng gore o sa tlo go bitša re ke tlo go thwala gore o tlo šomeng eng gane bjelo sonetse gore wena ka boena o ikeme o bone gore o šomiša matsogo a go dirang o šomiša dikgopolo tša gago tše dikaone-kaone tše o nang le tšona go dira eng kudu lebeletše go tšona dikgokaganyo tša leago ka baka la gore di gona go ka bapatša di gona go ka go tsebagatša dilo tše e le gore wa di dira. Hunadi the Host ke yo mongwe wa batho ba dimilione bao ba bolelago maleme a se-Afrika ao e lego karolo ya kanele ya television ya DTT. Nto e le gore ke a e rata gabjale ka setšhaba sa gešo sa bapedi ke gore o ka re ga re sa swabela leleme la gabo rena batho bantši gabjale ke mo e le gore ba tšwela pele ba keteka ka leleme la gabo bona moaparo dijo dilo tše ka mokana ga tšona kudu ke lebeletše bona baswa bjale se se tloga se no netefatša gabotse gore talente ye ntšhi ya leleme la gabo rena e tlo kgona go tšwelela le tlo kgona go bona talente e le gore gona bana ba borena ba e leng gore ba rata ditaba tše tša sefala ba go opela bangwadi le ba tšweletše ka mokana ga bona le tlo kgona go ba kgwetša bjale seo se ra gore tlhokego ya mošomo le yona ke e le gore e tlo napa e theoga kudu ke lebeletše ba diragatše so seo se tloga se nthabiša kudu ka matla. ga ka kgolo ga ena mabala ke a kgakana re ka sefe bana ba rena setšo ra se ba fe polelo ya bona ga gona mo re ba išago gona bana ba kgoši taba kgolo ke gore motho ke motho ka polelo ya gagwe. Thobela ke a le tamiša fa magagešo le tamiša ke nna Matomi wa ga Sekuba nna ke mohananwa ke moila tšhweni ya mmalebule ke tšhweni se naiwa mmele makopo a ke naiwe le kgone gore ga šafa re le mo motseng wa Sehlong re mo lefelong la Bokgwa motseng wa Sehlong fa o re tla be re lebeletše taba ya polelo taba ya leleme la letswele re lebeletše leleme la Sepedi bjale a ke noši fa ke na le baeng baka ba batlo ba re thuša go hlatholla yona taba ye ya polelo goba yona taba ye ya leleme la letswele re namile re a le tamiša le go le amogela Thobela. Re a le dumediša Matomi le babogi le batheletši fela pele re ka tsena ditabeng re nyaka go tseba ka ga lefelo leo re lego mo go lona ga botsebotse re mo kae re mo Sehlong doctor le ka re botsa go tswana ka lona lefelo le ke a leboga mo re leng gona mo ka ge o boletše Matomi ke Sehlong
ke ga Kgoši Mmalebogo e re le mo mošate wa Kgoši Mmalebogo a o kgole o ka mo botlhabatšatši ka mo gomme lefelo le re le mo lona mo e le ka bona ka mola lethakoreng le la ke motse wa kereke ke motse wa dimissionary tša majeremane tša malutere mo e leng gore malutere ba tlile ka ba mathomo ba tlile ka ngwaga wa 1868 ebile ka ngwaga wa 2007 le ile la goeletšwa gore ke lefelo la province la Bokgwa provincial heritage site e le gore kua godimo ga Thaba go be o na le mošate wa Kgoši Mmalebogo yena Ratšhatša Kgaluši o e leng gore maburu ba be ba tšere lefase le ka moka la Transvala ba re ke la bona gomme le mo Mmalebogo mo ba tlile go ba tšeela naga mo e le gore be ba diša dikgomo tša bona ba fudiša dilo tše ka mokana tšona bjale ka boripana Kgoši Mmalebogo a gana taba eo gwa ba gwa phulega ntwa ka ngwaga ola wa 1894 gomme ge ntše bahanano ba elwa le maburu mogala bo ba le mo wa lejeremane wa moruti wa missionary e be le Christoph Sonntag o be a tloa gona mo missioneng mo a ya kwa godimo a Thaba e le ge a o leka go botša Kgoši Mmalebogo gore a ineele ka fase ga maburu ge ba ngwala mo dihistori gone bale ba re mogala bo wa mojeremane o be a leka o lamola ntho bjale ke ka fao lefelo le leng botlhokwa ka ona ka gore le lebeletše ntwa e le ya Kgoši Mmalebogo le maburu ke ka fao re bonego ka ngwaga ona ola wa 2007 Limpopo Heritage Resource Authority ba ile ba goeletša lefelo le gore ke la Bokgwa la province age di tloga di kwagetše Dr. Tlousi Tumo re tloga re leboga ka nnete ka tshedimošo e le gore le tloga le re file yona fa o ka gopola gape gore polelo ye ke eo e nyalelana go fa le leleme la Setswana le leleme lela la Sesotho se se ra gore motho yo a bolelago leleme la Sepedi a ka gona go kwa le go kwešiša motho yo a bolelago leleme la Setswana le leleme la Sesotho ka ge maleme ya ka bobedi a kwešišega ebile a nyalelana bjale Sepedi se bolelwa fa ke batho ba o ka ba dimilione tše 4,7 gomme se na le dipolelo semmotwana tša o etša Seroka Sephalaborwa Sehananwa Sepulana Setlokwa Sekopa le Selobedu magareng ga tše dingwe bjalo ke tše ile goreng re tlo ba re dikwa go tšwa go baeng ba rena ge ba namile ba eya ka tšona ka go naba gore tle re tlo kwešiša gore na e ka ba ile goreng dimmotwana tše ke dife dimmotwana tše di bolelwa mahlakoreng afe a naga bjale re tlo ba re thoma fa ka go nyaka go tseba gore na ga botsebotse pele re ka tsena mo tabeng ya leleme la letswele ge re tla be re lebeletše Sepedi re thome fela ka go bolela ka botlhokwa ba polelo gore na ga botsebotse botlhokwa ba polelo ke eng Prof Mogwatšana ge re namile re bolela ka polelo ka bo yona mogolle ge re bolela ka polelo re bolela ka bomotho wa motho polelo e re hlaloša gore ke re nna bomang ge o sena polelo re ka se kgone go tseba gore motšhaena go tswa ge wa hlama re le ka go goakanya gore motho bomang polelo e re fa seriti sa go ba batho polelo e re thuša gore tswalanya le tikologo e re phelago go yona dilo tše di lego mo tikologong ya rena re di file maina ao a fiwa ka polelo ke gona ge o laola tikologo o e laola ka go e fa maina jale ge batho ba sena polelo dilo tše a ba tse gore ba di bitša eng re tshwanetse gore se re tsebe gore se se bitšwa se se bitšwa se se bitšwa se polelo e thuša gore e laole le setswalele magateng a rena gore yo ke mma yo ke mmamogolo yo ke ragadi ga e le ragadi go raya gore ke tate wa mosadi go raya gore go na le maikarabelo a tate a ne go nao mo go nna ge e le mmamogolo go raya gore ke mma ke yo mogolo go mma mošomo wa gagwe o tshwana le wa mma mo go nna e laola gore se ka ke tle ke tsebe gore yo ke tate ge ke nyaka go nyala nka se nyale tate ge ke nyaka go nyala nka se nyale mmamogolo nka se nyale mmangwane
le ge ka ba yo monnyane mangwana ka nka se monnyane polelo e re fa maemo a tlhabologo ya setso ge re tla re se tlhabologile ke ge se kgona go amogela dilo tse ntšha tse di tswelelago mo setšhabeng gomme ra di fa maina ra di fa tlhaloso ka polelo maga borena a ile a tlabega gale kwa tla motho ba eke ga o fitlha ba ye a se ba re ke motho ba eke ba itse ke tututu itse tututu age leleme la ga borena la letswele leo re le nyantse go letsweleng Sepedi. Dr. Tlositum, leleme le la Sepedi le history ya lona le tswa kae? Kwa moragonyana polelo e ya rena e be no bitso ka re ke Sesotho sa Leboa, go ena le Sesotho sa Borwa, go na le Sesotho sa Bodikela e leng Setswana. Polelo e ya bo rena gore e fitlhe mo e fitlhileng gona ke ge ka nako ela ya mebuso ya dinamagae go nyakega gore go be le nagamagae ye le gore e be tla phutha metlhobo e ka mokana ga yona e le gore e tla bitswa ba Leboa gomme nagamagae tse dingwe ke bo Kazankulu tse dingwe ke bo Venda ke ka baka leo polelo e ya rena e ileng ge ke utswa leme la seng ba re go na le go standardize dipolelo gore ka mokana ga rena re tsena kwa sekolong re kgone go bolela polelo ya go tshwana re kgone go ngwala polelo ya go tshwana ke ka moo o bonago dikolo tse ka mokana ga tsona ge re bolela ebile go ngwalwa go bolelwa yona polelo ya bo rena e reng ke Sepedi go ba bangwe ba reng ke Sesotho sa Leboa. Age le humile ntlha engwe ya botlhokwa kudu ya phapano magareng ga Sesotho sa Leboa le Sepedi la re bo prof ka lebaka la gore ke bona ba ngwadile go tše dingwe tša dipuku fase gore na phapano ye e tla bjang prof pele re gatela pele kana mala re tlhathollela yona gore gana ke ka lebaka la eng re re Sepedi ga se Sesotho sa Leboa Magermane ga tlile ka 1860 ga fitlhile ke ba fitlhile Sekhukhune ba tlogile ge kgoši Sekhukhune a tša ba rakile ba ya go dira mission ola o lego ka kwa Botšhabelo ka Middelburg ba fitlhile moo ba ngwala Sepedi go ngwadilwe polelo ya Sepedi tako e ka moka le bona ga ba ngwala ba ngwadile gore ke Sepedi ke bona ba hlabolotse go polelo ya rena ya gore go na le dimmotwana ke nnete Sepedi ke semmotwana ke nnete Setokwa ke semmotwana Sepai ke semmotwana se dipolelo ka moka di thile godimo ga semmotwana sa Motšate ge re Sepedi ke polelo ya leleme la letswele ke yone ya semmušo ga re re gore Sepedi se se bolelwago ka gae re bolela se se laoletswego ka sekolong se se laoletswego semmušong gore mareo a mangwe a tla traetwa dimmotwaneng tše dingwe le ge re se bitša Sepedi o tlo kgotša go ne mantšu a seganano ka mogare o tlo kgotša go ne mantšu a mamabolo ka kwa ba bolela gore ke tlile mo mohla jale se segolo sa rena ke gore re be le tlhompho ya dimmotwana dimmotwana ke tsona di godišago polelo ya semmušo
ge polelo ya semmušo e ka godiša ke semmotwana se sepee go batše pele polelo eo e ka se gole re na le 16 ya dimmotwana tša semmušo a ke tša semmušo ka rao tše e le gore re a di tseba tše di tlwaelegilego re sa bolele tše di golago matšatšia ka gore jalo polelo ya gola go gola le tsebo ya batho age mama Thiba leleme la gabo re na le itaetša o ka re le ya hwelela ga le sana male bolelwa ka mo o tletse go seatla nna botlhokwa bja go boloka leleme le la letswele ke bofe leleme le la Sepedi le botlhokwa kudu ka se leleme le motho o kgona go tseba setšo sa gabo re kgona go tseba meano ya gabo rena gape ngwana o hwetša sa tsebe motho o hwetša sa tsebe gore na bana eng tlou bana tau goba kgomo swanetše gore motho a tsebe meano re na le direto mo diretong tša rena re kgona go itheta gape le tsebe gore mo diretong re kgona go ntšha borena gape mo leleme la Sepedi re kgona go hwetša tšhomišo ya madiri ka mola gape re na le gore ke tsenelela ka gare re na le mehuta ya madiri bana ba kgona go tseba gona mo ba kgona go ithuta polelo mo ge ngwana a bala o kgona go tseba gore go tseba Sepedi se a kgona go ba le mogopolo o bulegileng ka Sepedi se re kgona le go tšea magang ka sona Sepedi se re kgona go dula fase le magaeng ra bolela go gore ngwana o kgona go bona gore ge re dutse gae re kgona go dula ra bolela a ka se dio dula a gaphola matsogo a re ge go na le taba a re ai nna ke dire o ka Sepedi re kgona go dula fase ra raga a di sepele ka lenaneo gore di ruta setho le botho bja bophelo gape re na le dikoša tša Sepedi mo gare ga dikoša tša Sepedi re kgona go hwetša kgwekgwe ya setšo re kgona go tseba kgwekgwe ya taba o kgona go theeletša dikoša tšela wa di kwešiša tša tsena mo mmeleng wa kgona go kwa gore koša ye gape e bolela nnete re kgona go bona mo Sepeding re kgona go bona sebiale re kgona go tseba sebiale bjale le sekgale gore kgale be ba phela ka mokgwa kgale go be go na le dila gape ge re bolela ka dila re bolela ka tšela tša gore moimane ga a tshele legora moimane ga a ngwathe dinama ka matsogo a ge go tšwetša pele segagaborena ke ona o ka re thušago go boloka polelo batlhokomedi ba polelo ye ya gaborena ya leleme la letswele ke bomang Dr. Tlositong batlhokomedi ba polelo ke rena setšhaba rena beng ke rena re lesang polelo ya rena e hwelela jwale molato kwama kwa rena ka gore a re tlhokomele polelo tša rena ge re ka se dire se sengwe ka borena jwale ka setšhaba polelo ya rena ke nnete ga ona mo yang e tlono hwelela motho wa ka ipotšiša doctor gore na re dire eng gore re kgone go boloka segagaborena se re kgone go boloka leleme le la letswele le gona nna re sana le sebaka goba nako e šetšile go senyegile aowa sebaka sona re na le sona ge re sa buša moya re na le sebaka ge re ka itšea gore re botlhokwa ra thoma go tšea dilo tša rena gore di botlhokwa dilo tša go tshwana le polelo le tše dingwe tša bokgwa tša rena ra di tšea gore di botlhokwa ra thoma go di boloka ge re ka dira dilo tša rena wa re putšwago re tla godiša dilo tša rena ra godiša polelo tša rena o tla bona le ba bangwe ba thoma go re tlhompha rena e re sa tlhomphe ke ra gore ge re sa tlhomphe polelo ya rena re bolediša bana ba rena ka sekgowa re ba iša dikolong tša makgowa ye ya rena yeo tlhompha ke mang karabo yago ka boripana ke gore sebaka sa le gona a re fetogeng ka mo dikgopolong re tlhompheng tše e leng tša rena go akaretšwa le polelo ya rena age professor Mogwatšane re sa le gona tabeng ye ya go boloka polelo ka lebaka la gore ge re boloka polelo e ra gore re boloka le setšo na leleme le la letswele le kgatha tema e ka kang go bolokeng setšo mmušo o tseba gore ka gore a re ne maatla
o tlhomile dihlongwa tša go swana le Pan South African Language Board gore e be batlhokomedi legatong la rena dihlongwa tša di-chapter 9 provisions tša go swana le bo CRLI commission le tsona tšela le di-human rights commission tsona tšela ke tša go e nngwe ya tsona e kgolo ditlhokometšego ke taba yone ya polelo taba e ya setšo le polelo polelo ke seširo sa setšo polelo e tla re fa setšo gore ana ge e le dikgomo di le ka mošakeng ke dife e le go tšamang ge e le lehuo le abiwa jwang ka gore polelo e tla bolela ka sa gešo ba re monna o ba le bana ba babedi akere o ba le mošalašuping o ba le mosehlakumo mosehlakumo ke ngwana wa yo o bago le yena kwa matomo o ka go mmitša thagaletswalo o ka mmitšang lupša ga o sehlakumo le la gago o thoma go ya makgweng o thoma go feretla naga o thoma ka ena jalo ka se re o thomile ka ena wa tla gore ge o tlo ba le lekhumo ge o a ba lekhumo a se bofe ela re go mmitša go mošalalapeng ke mošalašuping o tlo o šala le lešupi le la gagwe e ka se be mošalašuping a sa šale ka mo lešuping age re a feleletša bjale Mamathiba rena baswa gantši re bona o ka dipolelo tše tša letsweletše di namile di ba di re swabiša re tšhaba le go di bolela ba šetše ba ihumile ba ikgwathile bo Dr. Tlou Tumo gore baswa ba nabe ba bolela polelo ye ya letswele na le bona o ka re ke eng seo se ka nama go sa tlhotlhoetša baswa goba sa tlhotlholetša baswa go bolela polelo ye ya letswele ka lebaka la gore nnete ke gore aowa re a itšhaba ebile re bona o ka re ge re bolela ka yona a e name e ba le menyetla na nka ja ka segagešo le rena batswadi rena re tshwanetse gore re theogele bana ba rena re ba bontšhe botlhokwa ba Sepedi re bolele le bona ka Sepedi re ba bontšhe nnete gore re phela ka mokgwa setšo sa gabo rena re phela sote re bolela bjale ke moka re se ke ra kgatlha kudu ke ge ba bolela sekgowa sele sekgowa se ka se re tšwele mogola se ka se re tšwele mogola se re tšwela mogola ka gore mešomo ya gana bjale ba botšiša ka sona eupša motho rena ke mošomo wa rena gore re tlhokome ba tsebe gore setšo sa gabo rena se bjang le gore le mele le botlhokwa go fitlha kae o bolele le yena go mmontšhe dilo tša Sepedi gore ye re bitša dinawa ye e kwa ye ke kgodu e kwa ye ke eng ke gore swantse gore re ba rute rena ke mošomo wa rena age nnete di tloga di kwagetše go ya le ka fao ba tlogile go ba di tlhatholola ka gona ba tlhatholola tabe ya polelo re lebeletše lona leleme la letswele e le go leleme la Sepedi nnete ke gore ge re ka nama ra šomiša leleme le la letswele la Sepedi ntle le go jewa ke ditlhong pele ke mo re ya go gona ka gona re tla tseba le gore na re bomang re tšwa kae ra kgona le gona go boloka le sega bo rena re kgona go boloka setšo sa ga bo rena go tšwa go nna matoma ga sekuba ka nnete ke tloga ke lebogile kudu go boledišana le bona baeng ba rena tšatšing la lekgono ke bo Dr. Tlou Tumo ke bongaka Mamathiba Leganyane le bo Professor Sekgothe Mokgwatšane ke tloga ke lebogile kudu go ba lena thobela ya bosata ya swa ke tsane nna mapodoma setha boragadi ya dipholofolo boragadi ba mmuta le phulufulu sa boraro ke lola biteo monthale di tseba o tsala ke ndona motho wa botsela ka morao le ya se thapeng ka yena ya matšhila ke sekwe yola ya dinobe ke le tshwaretse konkho yena ya molaetša ke re nna ke setolo sa boratšhatšha studio sa renketane motho wa mabia lo matsio kone mabia bia na mo ile thama bia bonketana mabia se le mal dipofolo mathaka a lo malo basadi ke tora yelele bana na we aga maAfrika borwa ge tsogang na ga letsebe gore siliko ga sena mano kopano ke matla go ba le tlautša tlhoka seboka le šitwa ke na re tlhoutša magagešo na le tšhošwa ke ga lefase le nyologa le nyološwa ke dikgaruru tlala bosenyi dipolayano le tšona ditlaišego di a lelapiša aowa maAfrika aowa senyefiše tiša swara ka mo ke sware ka mo le mogabaga le bantša go leegele bo morena Nelson Mandela Steve Biko le bo Christiane ba elwa ba ema ba ipopa ngata
gomme ko sala binaete fighting for freedom magagesho le kgono le kae le na ba apartheid le kgono le kae le group areas act ga di ala tlhela mokoting a re tloele go fashana ka noga e phela a re tloele go tlholana ka digolo go tša go nna makono ba sata ke re sefate ke tšhaba meliti